Exchange One muna. bar. 1 bar na lang. Ay na dyan, lumabas na yung mga knights. Ito na, Ivan. Yep. And go get. Got it. Ano tayo mag... Upper left, paano? Palipat si Crota. Thank you. ASAP. Lilipat mo. Summoning Knights na ata. Ayun na, summoning Ogres. Summoning. Ayaw niya lumipat. Wait lang. Sige lang, hindi yan. Tago muna ako. Unstops muna kayo. Kaya pa ba, Ivan? Yup. Go na. Ay, Kuha na. Sige, sige, mabilis. Ay, stop! Ganda. Nice one. Regroup. Regen Sa kayo. bottom, sa mid yung ano, yung mid yung chalice ah. sige. Last sword. Oh shit. Sasabi na lang kung kukunin na. Last bar na. Wait lang. Kukunin kay aggro niya. Puta. Ayan na, Knights are up. Pakuha chana. Gabi patulong, thank you. Nandiyan si Gabi. Pasabi na lang pag kill na, okay na yan, Gabi last night na yan. Hindi, may Knights pa sa kabila. Sa left. Nakatingin sa'yo Mog. Mugs, baba ka. Yan. Sa gitna si Crota. Teka, ayun tumatakbo. Sorry, tangin na punta sa akin. Ayan, nasa Killing mid. na knights ba sa left? Oo, sige, Kill kill mo na. na. Ayun. lumapit sa akin. Ayun, napatay na ni Crew yung nasa spawning. Papunta yan. Patay na dito. Patay na. Unstop. Spawning. Patay na sa right. Nakatingin siya sa gitna, nakatingin siya sa gitna. Oh shit, oh my god, putang ito saan ako tingin. Ayun na, spawning na. Ayun na, spawning na. Nasagay na si Kafota. Burst nyo yan, stop. Yung isang unstop. Sige lang. Ingat, Gab. Lagi may, kupatabog. Wala na akong bala. Ako na, patay na. Okay, may isang unstop pa. Wizard. Patay na yan, stop. Patulong na lang dun sa ano. Sword. Ito na, mamatay Bearer. sa gitna. Sword bearer, tara. Ayun, patay na Gab. Ayun na. Ready na, go. Tara. Oversoul na. Okay, tara. Engage agad. Engaging. Tara, diretso. On me. Diretso lang. Come here. Sige, diretso. Well, Yeah, nice. Nice. Huwag na muna magsusuper, wag na muna Wag magsuper. mo na mag-well. Okay, layo. Wag niyo i-damage. sword block kayo, sword block para hindi masyadong masakit. Okay. Okay. Ready, well. Well agad. Ayan, si Chan. Okay, well. Expunging. Ang inalayo. Okay, go. Ulti Gabi, nice one. Yung oversoul Well ulit. Yan. Ito na. Yung oversoul. Oversoul Go, extend. super, Oversoul extend. Oversoul extend. Ito na yung boys! Super! Congrats! Tinipid ko yun! May shop. Yes, may Daya nyo, may shop kayo. Yun lang yung mga Ivan, dito ka, Ivan. Ready. Yeah. Sa Ivan. Ready, Ivan. Sorry ako. Ito, Ivan, ready. Ano pa sa'yo yan? 1, 2, 3, go. Ito ba? Ay, mali. Isa pa. Wait lang. 3, 2, 1, go. Tara nyo naman. May shop. Daya nyo, may shop kayo.